KARBI ANGLONG de KATALON APUTHAK ilitum kipunangi jarsodo kapatini nang alam ke Francia bang lo la invitation card ke dolo amat da nilitung APHLC lo la arloge APHLC la invitees buat along abangke APHLC itu mavik sita thang chopodun dia tu hala Bengali Students Association atau mason-son bang do tu lata hala tumke KARBI atom fan mesen nahi ba KARBI adet do nahi putu na matha dun de pin atom bang lo hala tom bang do tu lapen eson bang ke lalo invitation card silam lo te jokta a program bang than dun det iti a program bang pin print dun det iti kopia porsi a meeting hei ke dopoma lai hoi bang ke kadu eta than ladak bang ke invitees alis bang edolo a program ki pijia bang a thai dolang lapuga blank lapua bang thang da tok ti dak la program tok dun det si tam me polo ta tok dun det dak at arni an si tok chot in koira kret trop ben kret troxy on si tok chot kret troxy nang November chi club pu lan si tok chot amat apor bang tok dun det la bang ke mata tu me lo la apor ke tok dunia phanta Bombay artist atom phan ako hang thu nangi la pa lambang la pai plang thu bang ke eson bang ke punang ko engkor ka silam ke KARBI atom bong da do o engkor ka salam ya phansi Bombay pen chuwana la po bang la e mithanga je pathera la ke KARBI atom non anta engkor anta silam thik thela pu ka che pe klang dun je plang de ilitum KARBI atom artist do dakta alang litum da take o alang litum honda ka pathera ka son si je plang de la lalo la pen eson lang nam thu te ahok lo katalon ya talon nang ji lake talon ya talon nang ji stan ni nang ne punelia mata poisa poan government poisa khoros nang ni nang ni arnisian name itum ka India ta itum lon lo sadhin arni pu seta katalon vek ke arni sivet la non BJP atum si rat atuma khoros rat atuma poisa ka khoros tap ji pu si la non BJP atum si ni thong gibi hala 15 August Independence Day ta hala tum ni thong gibi seta che than ling seta hala function bang arni sivet hala tum ta arni sivet ke claim la si ilitum ge KARBI atum ke plang o kue kali det lo duk o tu la posila ni ke claim ye ke akam ave arnisian tame la pen ako ni claim amat poisa bang khoros piklo actor Bombay actor actress tum atum handa wan lo la helo ka he nu ne di mang lo athema actor actress tadak itum da duk ba akaprek busita Assam men wan tame Assam pen jarsu inut mahini bak wante ilaga ki puji itum ki pudun oji akama beda jita thek seta jasemet ki ituma methang actor actress tumansi lai hu akang ga pape claim nanji alang litum da lun thek kente athik thi te ha Bombay sor par thek munat ka thek le la salam mangeni ta chini dun muthe hala Bombay long itum ki undun de titige Mumbai pula nang ipuke Mumbai long ki undunde ti tia theke la da hala dakta bang amethang adon rap alam hala dakta chi hisab de chela khade ti la si ki undunde chok ti chotana poan ka khoros je ka khoros ke khoros lo lang nam tha sita itum government aided venture school atum dormoha non ciklojon kep long lelang ciklojon kep long li setah la tum da an ge chunang kok kente kon nat ben la lang li tum kereng la si alang li tum yong si lo than pe mi nang yi alang li tum phan lu pa pe than pe mi nang yi pu lo ten tang te la government poten
ตั้งแต่ละ government aided government ตุ council pen poisa ko an ma ipinangi alo itu man regular si ipinangi non itu ke chinia tengge la bangso KARBI ANGLONG day ka observe ni la pen Mumbai pen actor actress tu man ke van la kaddu kawe yong si van with that asonte la dormha ke pi unjia podlo achiklo jonwa dormha pi unjia podlo la pen la ancho takalilang rong bechi tovar ave ha tovar ke silam pi thegia podlo la pen la ancho takalilang don pharo angbong KARBI atum adon don pharo angbong don Proxir kep ke ahem non anta mat plastar ahem la lake atumi hetan tum lang dap lai hui dak di pu pen wasi lake rong dam nang nelo dak di pu town ar lo si nang li tum thek long po mat plastar pulote lake chek plak po par pong soi soi po la thak chai nong hi pen ing han pang vui si la ki vit la hen lo sona hem ke Meghaloi, Garu atum, Khasi atum, Naga atum, Mizo atum, Lapendak, Ohomia atum ahem ta son gavelu, Plain District anke. Non itum KARBI atum ke, non nilitum APHLC alidar atumanta, atik thete BJP alidar atumanta rong bethege ahem ke non anta mat plastar ahem la. Arlota thagda long lit Jong lah, make jangan thai, paling anda kawet aduk, ante long lihat thak kapi irui lote lagi operan methegi mah, RJ ta methegi lah songe, la si ilitum KARBI atum RJ ke meta kace bai dunji ta itum non anda un edet bangalong ke, la hehu ye potlo, ante lagi niligama tha, la bangso KARBI ANGLONG day KATALON bu anak khoros kape dampen ke claim ke lake chok chik claim nangji seta khoros ke kompen si tum claim nangji dormoha master tum ador moha than thepin pen employees atum office along kame claim atum ador moha than thepin pen itum claim undet ko anmai ke claim un la an si itum claim chok nangi Laan si nili ki pudun kang tum kardong